Kiko amigunan? Bon bini bek na e channel di Computers Vibe. Kiko nos tin pa awe? Well, ta importante pa tene bo computer den bon kondishon. No ta dos plaka bo a paga pa bo computer. Ta un vershon karo e ta pasobra e tin tur bo fotosnan, bo dokumentonan importante i bo videonan bon wardá. Pues, kua ta e mihor manera pa bo tene bo mashin den bon kondishon tip-top? Wèl, esei ta dor di nunka hasi sierto kosnan i tambe dor di hasi sierto kosnan ku bo kòmpiuter. Laga nos kuminsá ku e kosnan ku bo no mester hasi ku bo kòmpiuter. Numero unu, Nunka no klik riba linknan kòrtiku pa loko. Manera boso sa, linknan semper ta largu, pero tin sistemanan den kua hendenan ta hasi nan mas kòrtiku pa mas fásil, kual no ta malu. Wèl, ora bo mira un link kòrtiku, semper hasi un investigashon promé. Nan ta yama nan bitslink òf tinyurl. E problema ku bitslink ta ku nan destinashon final ta deskonosí. Wak ehèmpel di un link largu normal i despues kon kòrtiku el a wòrdu hasí. Bo a mira? Awor kon bo ta saka for si un bitslink ta konfiabel òf si ta un trampa e ta? Cual tin un website cu yama www dot checkshorturl dot com. Cu e website aki bo por verifica cu e link e berdad ta hiba bo caminda la primiti di hiba bo. Algun usuarionan malicioso di computer ta probecha di e url corticonan aki pa hiba bo na sitionan cu ta carga cu virus y otro programanan cu por daña bo computer. Ta p'esey, si bo haña bo ku un dje tai di URL-nan aki for di un persona ku bo no konosé, no klek riba dje, investigá promé. Number dos, otro kos ku bo no mester hasi ta nunka habri attachment den email. Si bo haña un email, asta si esaki por ta na di bo ruman, mama òf tata, anto si e tin un file ku ta ehekutabel den dje, no habri esaki. E filenan ehekutabel semper ta kaba ku punt exe patras. Hackersnan ta usa e sistema aki pa ya gara riba bo email adres. Number tres, nunka no klik pa loko riba linknan den bo browser òf email. Djis pasobra e link ta bisa www.facebook.com, no nesesariamente ke men ku e link aki lo bai hiba bo na Facebook. Loke bo tin ku hasi semper promé ta djis pasa ku bo mouse over di e link sin klik. Anto wak abou na banda links den huki kiko e adrès destino presis ta. Si e link ta bisa Facebook, anto e no ta match ku e adrès di e destinashon, no klik. E adrès di destinashon ku ta sali links abou ei tambe mester indiká Facebook. Kapish? Number kuater, Nunka no yena bo hard disk ful na kapasidat. Semper ta bon pa laga maske ta 20% di bo hard disk free. Si bo ta hasi shemil kos pareu riba bo computer, e chèns ta grandi ku bo ta usando tur bo ram, esta e memoria di bo PC. Asina ku bo usa tur bo ram, bo computer ta kuminsá usa bo hard disk e ora komo ram adishonal. Pero si bo hard disk ta ful, esaki lo pone bo computer hang òf crash. Awor shownan ban pa e kosnan ku semper ta bon pa bo hasi ku bo computer. Kiko esakinan ta? Nos ta sigui. Number sinku, Semper bo mester kore bo antivirus program. Tur hende mester tin un antivirus riba nan computer. Ta rekomendabel pa bo tin hasta dos. Ami tin dos riba mi laptop. Esun ku ta bini built-in den Windows dies i tambe mi ta usa Avira aserka. Usuarionan di Windows por download Microsoft Security Essentials por nada. Ta masha importante pa bo tin un virus protection program i tambe us'é, pasobra tin asina tantu malware eifor ku fásilmente bo computer ta wòrdu infektá. Pues, nunka pensa ku mi tin un antivirus scanner kaba instalá riba mi computer anto mi ta safe. Esaki no ta sufisiente. Konstantemente e mester ta di update pa bo us'é tambe regularmente pasobra tur dia softwarenan malisioso ta wòrdu kreá. Dus, us'é! Number 6. Patch bo computer. Patch computer? Ki cos e ta? Wel, regularmente usuarionan di Windows ta wordo avisa cu tin update pa nan sistema. Ora bo haña e notificacion aki, no consumi, pero download nan y instala esakinan, pasobra hopi bia nan ta relaciona cu siguridad di bo computer. No ta cos bunita nan ta agrega na Windows, sino mas bien nan ta fix problemanan di siguridad. Number shete, Esaki ta un recomendacion hopi dificil, pero si bo por haci'e of laga un hende versa haci'e pa bo, lo bo enjoy añanan di bo computer sin tin cu consumi. Esaki ta door di reinstal bo operating system riba un base regular. Despues di cumpra un PC nobo, Bo ta ègt gaba i gosa kon fast i smooth e ta funshoná, no ta bèrdat? Wèl, 12 pa 18 luna despues, bo ta kuminsá reklamá ku bo kòmpiuter a bira slow i bo ta kanta un otro kantika, òf no, shonnan? Esaki jammer genoeg ta e naturalesa di Windows su operating system. E solushon pa e problema aki ta dor di reinstalá Windows. E power usernan mester hasi esaki tur aña, anto e usuarionan averahe mester hasi esaki kada dos pa tres aña. E ta suna fásil, pero pa reinstalá bo computer ta un trabou ku generalmente mayoria hende no por hasi. Anto si bo no ta backup bo filesnan apropiadamente, lo bo tin problema pa realisá esaki. Pasobra ora bo reinstalá bo Windows OS, tur bo data lo wòrdu kitá. Dus, bo bookmarks lo sometá, bo filesnan i tambe bo programanan lo ta gone with the wind. Pues, apesar ku bo computer lo traha bèk manera e dianan ku bo a kumpr'é, bo mester sa si kiko lo bo ta hasiendo. Number ocho, usa cloud. E cloud famoso aki ta djis internet. Wardando bo backup filesnan riba internet lo permiti bo haña akseso na nan unda ku bo ta. Pues si den worst case scenario bo kas a kima òf nan a hòrta bo laptop, bo fotosnan digital lo ta safe asta ora bo computer òf external drive a bira karbon. Bo por usa Dropbox pa warda asta informashonnan por nada. Pues usa cloud pasobra bo no sa nunka. Pa mas informashon tokante kiko ta cloud, bosan por tira un bista riba e video number 14 di Computers Vibe ku e titulo What Exactly is the Cloud? I finalmente, number 9, kambia bo hard drive pa un solid state drive. Si bo kier invertí den bo computer, konsiderá pa kumpra un SSD drive. Esaki lo no duel bo sigur. E ta e alternativa pa e disk drive tradishonal ku ta spend duru ei. E SSD drive ta mas karu, pero e ta laga bo computer drai tres pa sinku bia mas liher. Esaki ta algu ku ta bale la pena pa hasi. Bo computer lo start hopi mas liher i den menos ku dies sekonde bo ta trahando despues di a sende bo computer. Mi ta papia di eksperensia personal, shownan. Ta inkreibel kon liher bo computer lo bai traha. Anto si ta un computer nobo bo ta bai cumpra, pidi nan pa instala pa bo un SSD drive den dje. Punto. Pa mas informacion riba e topico di SSD drive, wak e video number 12 titula SSD versus HDD, Which is better for you? Asina ki shownan, nos a bolbe yega na final di un otro edishon interesante di Kosnan ku bo no mester hasi i tambe kosnan ku si ta bon pa bo hasi riba bo computer. Mi ta spera ku bosan lo por a saka algun probecho for dje edishon djawe. Well, awor ta momento pa nos wrap up e video djawe i mi ta mira bosnan den e siguiente video. Sigui kuida bosan kurpa, kuida bosan salú i laga nos bisa, Ayo!